Yo, je sais, tu regardes le titre de cette vidéo et tu te dis, "Be matlo, si to'nn plin, to pa oblize koz lor la. Kontigne fer to bann gamatrik, aret koz Bondie Pravin slash mo lerwa Navin." Si seulement c'était aussi simple, petit mouton qui ne peut pas réfléchir par lui-même. Mais vraiment, j'en ai marre car j'en peux plus de leurs pubs sur Facebook, YouTube et Instagram. Genre, maintenant, mon addiction aux réseaux sociaux est corrompue par toutes leurs pubs de merde. Ki to pou dir mwa, aret get YouTube, servi Facebook ek Instagram. Et vraiment, toutes ces pubs, c'est juste lamar peri labou, kaka peri pete, ek ninport ki expresion pou dir ki bann batiara peri sakenn so kamwad. Tout applicable. Je l'ai déjà dit que je ne veux pas tomber dans une routine où je parle toujours des mêmes choses. Et je me sens un peu comme cela en ce moment. Sauf la fois où j'ai pu faire une vidéo sur ma chaise. Ah, e mo kone, mo pa oblize fer sa, personn pa anvi gagn mo lopinion, bla, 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 ferm to fes. Si je ne le fais pas, je m'en voudrais de ne pas l'avoir fait. J'ai la plateforme, j'ai les gens qui me suivent, j'ai une gueule assez mignonne pour être écoutée. Li ti pou enn gaspiyaz si mo pa fer nanye ar tousala. Me mo pena moral pou fer ar zot zordi. Quel miracle! Toutfason, mo pa ti pou dir zot pou kisannla zot bizin vote anyway. Mo ti met enn post lor mo paz dan lasemenn. Les mo lir li pou zot, oka ou zot pa like mo paz oubien zot pa follow mwa lor Instagram, tousala, parski klerman zot pena okenn gou. Mo panse nou problem se ki Morisien pans enn sel zafer. Zot gagn. Kan mo ekout dimoun koze, zot zis dir, "Mo espere X gagne pou nou kapav gagn sa, sa, sa." Sa, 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 se enn zafer ki zis zot tousel benefisie. Mo vot pou li, donk mo pou gagn sa. Mo pei pa bizin grandi, mwa ki bizin sa. Mo pei kapav andet li, tan ki mwa mo pa perdi. Morisien pa realize ki si Moris perdi, Morisien perdi. Donn tou seki to le dimoun, investi dan trwaziem az, tousala. Lavenir Moris, promet zenes to pou legaliz ladrog, parski sa ki redres lekonomi. Lalis la pa pou fini. Alafin, enn zour to pou nepli la. Ti a bon Moris ankor la selman. Mo pa krwar mo bizin azout kiksoz lor la. Me, les nou fer enn ti zafer fun. Pour clôturer ma campagne électorale, je vais vous lire quelques commentaires dessus mes vidéos concernant les élections. Indepandan pa fer gouvernman. Sorry, mo'nn pran laksan la. Zot bizin poz pou eleksion vilaz ou fer video kom twa. Pwin, pwin. Tou dimoun ena enn bon kote, enn move kote. Tou pe deklar zot bon, mem twa, llllll. Ki li gagne sa la? Li pe fim bon simik sa. Ki li'nn fer la, pa pe konpran. Pran enn mari al dormi do. Sa la fun parski kikenn inn reponn. Primo, to latet pie ni. Dezio, to pena batman, hashtag to vilin. An dernie, to fam pe donn parski sa de rezon ki'nn fek mansione la. Alor sa, kan piti la inn bien koze li. Adrien pe vot Blok MSM parski li souke pa nou Bondie. Telman mo sans Bondie ant Pravin ek Navin, mo nepli kone anba kisannla souke pa mo bizin ete. To deza trouve twa koz kaka, laughing emoji, reget video la, to trouve, laughing emoji, laughing emoji. Si sa pa interes twa, ki gopia komedien to pe rod fer, Pinokio ke Batche? Zot bizin konpran zafer, pa parski mo apel Kousnapak mo konn koz bol foure. Ti gagn to bann fake expresion dan to parti politik, em sa. Qui se ressemble s'assemble. Lok, mo sipoze to'nn rod met lol. Se pa grav, li enn let akote lot. Kousnapa pe koz napa. Mo rapel sa blag la kan mo ti dan Form 3. Very nice. Europa League FC, mo'nn mazinn enn zafer. Smiling emoji, laughing emoji, laughing emoji, laughing emoji. Kifer dan plas Kousnapa, thinking emoji, ti pou koz napa? Laughing emoji, laughing emoji. Ti pou mie frer. Downvote, laughing emoji. Tag kikenn. Kikenn inn reponn. Ha, ha, ha! Samem sa koz napa lig. Laughing emoji, laughing emoji, laughing emoji. Selman li relege. Laughing emoji, laughing emoji. Donk, vwala. Vreman, pena nanye pou azoute. Tansion, zot trouv mo figir dan prosenn video. Koripsion, voler, pena fam, droger. C'était fun, mais il est temps qu'on en finisse. On se revoit après les élections avec un nouveau gouvernement, en espérant que le soleil brille sur Maurice. Ah, mo ti kone li anbarke par Pravin. Non, je veux dire que vous avez la clé de ces élections entre vos... Oh. Rapel ou Navin pe gard twa, twa. Non, non, je voulais dire, allez voter avec votre cœur. Ala enn zom deranze. Mo pa kone mwa, zot li enn gro kok.